Mana ini enggak jalan? Oke. Oke, baterai udah terpasang. Kita cek dulu miaknya. Miak masih ada. Ya, oke. Terus kita cek oli ya. Gini, Oke, oli kita masih ada. ya, oke. Dan tunggu dulu. Lurus, maksudnya lurus. Biasanya. Ya. Ya, kan? Oke, ini kita posisi terbuka semua ya. Sama yang ini. Siap untuk dihidupkan. Tes pakai starter ya. Itulah sini gitu lah. Nyala. Tes 1 2 3.